Ta aleke woyɔna wòe? Bernard Boakye. Bernard Boakye. E, ta ne gbɔgblɔm be eye wɔ music box ya ke le afi ya. Mekui. Oh, okay. Ta e, nu ka ŋu bum nèle kafi nèti wòe? Ame ɖeke bubu vɔ ale ke wokɔ ŋɖe ma. Ne ele ya ŋutɔ ƒe ego me lo but ekɔ ŋɖem krakrakra. Ekawo lalala le eme ye egoa hã gba. Ta susu ɖe gbe va tame nam bena mawɔ Atia lé mɔ nɛ viea? Atigo ya ne makɔe de eme kple susu be ne wòanɔ vivi ye na te mewɔe ɖo. Oh, ok. Ta nufia be ame aɖe fia wò alo afi aɖe nèkpɔ susua le eye nèva wɔe alo alekee? Meku ame aɖeke mefiam o eye ame aɖeke hã meɖo susu ɖeke ne me mawɔ. Ekpɔ ne susua lia ele be nàzi. Eye ne susua hã melia me ehɛ ya ye susua lia kɔ. Enu fia be edre nèku Edre nèku ye nèkɔ wɔ music box sia, bluetooth music box sia alo eh, noko nètso ko maybe susu aɖe va tame nɔ alo nèkpɔe le afi aɖe eye nèle wɔ eye nèwɔe alo alekea? Meku, nyemeku dre tso ŋu o. Meku dre tso ŋu o. Eye ame ɖeke hã, nyemekpɔe le afi aɖeke hã be ame ɖe le nu ya wɔm. Oh, okay. Ya nye ŋutɔ nye ƒe susu ko mezã kɔ ye mekpɔ wɔe alea kple susu be ɖe na amewo kpɔea woanya bena enu ya menye yevuwo koe ate awɔ nu ya o. Míawo ŋutɔ hã míate awɔe. Ye na mewɔe ɖo. Ta nu fia be Mawu ye na wò susu alo wò ŋutɔ ƒe susue nèkɔ le wɔm? Nyemete gblɔ be nye ŋutɔ ƒe susue mekɔ le wɔm o. Mawue nana susu hafi ye amegbetɔ ko wɔna dɔ. Ok. Ta enia Bluetooth music box ya ke nèwɔ eye nèzã ati. Eh, nu ka ta mèzã nu bubu aɖeke abe ale amewo zãna eh, plastic, amewo zã enu vovovo ye wò nèti zã atigo kɔ wɔe. Nu ka ta koŋ nèzã ati aɖea? Mekpɔ ne ɖo be nu ya ɖo lia, ya zã ge mele vɔa, mekpɔ be. Nu ka, nu ka gblɔm nèle be li? Ne ɖo be plastic nu ya ɖo lia, ya zã ge mele vɔa, mekpɔ bena atia koe li ye mate akɔ wɔe. Ena mekpɔ atia ko wɔe. Ke wò ŋutɔ ɖe mele suku dem hafia? Me suku dem, mele Panama JHS dem. Panam. Mlimli one basic. Panama nka. Kuku mlimli one JHS. Vɔ mele form 2. Ele form 2. Ta ke nu ya wɔm nèle ɖe woƒe titsa nya, nɔviwò sukuviwo nya alo aƒeme ko nèwɔm le? Eyi meyi sukua megblɔ na wo bena mele nu ya ɖe wɔ ge akɔ va sukua Monday ne woakpɔ. Ta megblɔ na wo vɔ nye ƒe titsawo mekpɔ nya be meŋɖe wɔm aɖe ko. Nyemegblɔ na nye ƒe titsawo. Ta ke nègblɔe na wo ɖe, wode dzi ƒo na wò alo woɖe dzi le ƒo na wò be mèti wɔwɔ go alo alo Womegblɔ nya aɖeke ya o. alo nu ya koŋ wɔ ge nèle akɔ va sukua meyɔ nua pɔti na wo. Ah, megblɔ na wo be me mele atigo kɔ gako wɔ nu Music box, Bluetooth music box. Akɔvi vɔ womegblɔ nya aɖeke tso ŋu na wo ɖo be mawɔe makɔe be mele akpɔ ɖa. Ok, no fia be moka ɖe dziwò ta mogblɔ nya aɖeke o alo wobuna be atia wɔe hã. Nyemenya be wobuna be matea wɔe because ye womegblɔ nya aɖeke o kpɔa. Nyemenya be. Ta woƒe susu ye be menya be woka ɖe dziwò alo moka ɖe dziwò o elabena mogblɔ nya aɖeke o ta. Ok. Ta enu ya eh, electronics nu ya nèwɔ fia alo wɔm nèle kple sukua hekee ɖe mɔ na wò awu. Wo katã ɖe mɔ nam because ne èsrɔ̃ nu vi aɖea, ele be na awɔ nu ya vi aɖe. Ne èsrɔ̃ nu vi aɖe nawɔ nu ka vi aɖe? Ne èsrɔ̃, menye nusɔsrɔ̃ koe na ge nàyi ŋgɔ o. Menye nusɔsrɔ̃ koe na ge nàyi ŋgɔ o. Eye ne susua, ne susu le asiwò be nàkɔ nɔ nu ya wɔma, nàte anɔ nu srɔ̃m. Ye nanɔ nu ya hã wɔm via ɖe kɔa. Ebe xeya hã nusɔsrɔ̃e alo gblɔ be agbalẽ ƒe nusɔsrɔ̃ alo me nenema ya. Gake hã nusɔsrɔ̃ ko wonye. Enya me se mee. Ok. Ta fifi la ya neti wɔ xeya. Nufia be xeya ko nàte awɔ alo ate awɔe awu xeya alo aleke aleke nye woƒe susu ne ate agblɔ afa akpa ma godzia. O menye ya ɖeɖe ko mate awɔ mate awɔe gbogbo zã but Ele be nàdi material ada ɖi kafi awɔ bubu. Ne mekpɔ material bubu ɖeke da ɖia, mate ŋu gawɔ o. Ele be nàdi material ada ɖi hafi nàte agawɔ bubu. Material be aleke enu ya ke wokɔ wɔna edɔ ya. Ta fifi laa hã ne wònye be ame aɖe be yeavolunteer yeakpe ɖe ŋuwò ne be ekpɔ woƒe nu ya ke nèwɔ music bluetooth music box ya ke nèwɔ kple atia ebe o ɖevia talent le esi loo susu le esi makpe ɖe eŋu. Ya ma be yeakpe ɖe ŋuwò gake wòbe nàkpã sukua ne yeakpe ɖe ŋuwò ne nàte aproduce nu ya more ɖe alo nàsrɔ̃e amaster ɖe nu ke nèkpɔ tso eŋu. Nyemate sukua gbegbe ge abe meyi ɖe dɔa o. Nyemate susua sukua gbegbe ge o because ele masrɔ̃ nu ye manya agbalẽ hafi maganɔ nu ya wɔm. Ok, ta fifi laa nèle suku dem hafi le nu ya wɔm ɖe, eti kpɔna time srɔ̃na nua? Mekpɔna time srɔ̃na nu because enye ne mema wò nye ƒe nua nyemewɔnɛ anɔ delay o. Ne me nu ya wɔma nye ƒe susu katã yina ɖe nu ya ke wɔm mele ŋu. Ok. Ta nyeme delay yina ɖe ŋu kura kura. Eya one day ko me use ko nu ya. Ok. Ate ate atrɔe na makpɔe nyuia. Ok, speaker ema le afi ma. Micro Ok. kple Ɛhɛn. eƒe nu ya ko ko control na. Oh, ok. Ta ate control vie ne enukpɔlawo hã nakpɔa. Micro. Ok, ta fia be change station ema. Micro. Ok. Ok, ta ati ati kɔ na mɔ dzi ne aɖiɖi mɔ nɛ alo aleke? Micro. Mate kɔ na mɔ dzi ne. Ati akɔ mɔ dzi ne vie agaɖiɖia? Ok. Oh, okay. Okay. So coming in against Have you ever ɛyɛ heard of a the team a station, wɔne no Emma? ahyia in the Champions League a ɔsigning no abɛhyia wɔ ɛyɛ league mu. Oh, And this okay. is the Ta first ɖɔ time wɔn hyia in ele the mɔ nɛ. eh, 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 Ke eh, nu ka ƒe English doe ma le It nua ŋu? tells you that it is not going to be Ike an easy match. edo ya And ena naga Chelsea nu ya coach no na aka sɛ he knows Okay. naga Manchester United speaker very well na ama because ŋkume in the na Champions League no, the Oh, way a okay. Manchester United Efia be ne dua qualified mele mede last dua ko efia be last but one speaker ata ma. di ahyia at vɔa the expense of meɖiɖi ɖe PSG no, it sisi tells you sɛ Oh, on okay. any day biara no Manchester United Okay. can turn things Ta fifi around la ya against ɛyɛ Thomas Tuchel. ye ne ame Ɔno aɖe ne performance le wo nso kpɔm anaasɛ ne formation a ye wobe wɔbɔ no yeakpe ɖe ŋuwò paa yeakpe ɖe ŋuwò Manchester eye ne United nàva feel srɔ̃ nu ya comfortable ye hã playing suku with koe ɛyɛ such ale be nàsrɔ̃ abe formation ale yevuwo because when discover you na play amewo ya ma Tottenham, discover you wo are be yeakpe playing ɖe ŋuwò Thiago paa ɖe Silva, you are e playing e Rudiger, elɔlɔ̃ and ga also alo playing ƒometɔ lɔlɔ̃ ga another defender. Ɔmo alo nyinaa nane ɔmo li axe eight mɔ na wo be ɛyɛ 13. ame aɖeke megakpe It ɖe tells ŋuwò you oa. sɛ the likes of Alo be yeakpe ɛyɛ ɖe ŋunye ya Reece James menana ɛne be wòakpe ɖe Marcos ŋunye. Alonso mu no, they will be attacking. Oh, okay. And when they attack as Ok, ta wingers a, Bernard you leave a Boakye lot of nye ya spaces a kpɔm miele. Manchester United betumi Eh, attack Bernard ama ele PSG kokomemle a ɔmo nga betumi de apunish o. So for me, JSS if Chelsea want to Form win this 2 game, obviously Mawu they are nɛ going to susu have the majority paa possession. eye wòti wɔna electronics ƒe nuwo mesrɔ̃e tso afi aɖeke o. Ya wɔ music box sia kple atigo. Ɛhɛn ye akpɔ mi le sue le afi ma gake eɖiɖi eƒe speaker ema le afi ma. Ta ewɔe be fia ke Mawu nɛ. Enye ma kpɔm miele. Ta ne kpekpeɖeŋu aɖe le mia si le afi aɖe mi be yeakpe ɖe Bernard Boakye ŋua, emɔ li ale be talent ya ke Mawu nɛ alo susu ya ke Mawu nɛa, eya ate ayi ŋgɔ kpli.